Mah ka ngan pakhat in la 35 a thaizing cu zingka tein ni a chuak hlanpi ah Jesuh cu a tho i khualeng hmungking ah thlacam awkah a kal a ti. Bible ah ni a chuak hlan ah a ti. Version dang ah cun khuadei hlan ah tiin a chimh. Jesuh khuadei hlan ah a tho i khoika dah a kal? Khoika ah? Khualeng hmunking ah thlacam awkah a kal. Amah lawng te si maw? Number one, khuadei hlan ah a tho, amah lawng tein khualeng ah thla cam. Cun Luke thawngṭha a ngan panga, relnak 16 ah pahnihnak. Luke thawngṭha a ngan panga relnak 16 ah vun ngai piak ṭhan. Na thiannak na thiangnak hmun ah khan a kal tak tawn na i khika ah khan thla a va cam tawn a ti. Na thiangnak hmun ah a kal tak tawn na i cuka ah cun zeidah va tuah tawn? Thla. Sile thla a cam tawn timi cu voi ni voi khat tuahmi sama a tuah zungzalmi thil a si. Na thiangnak hmun ah zultu pawl zong a tel lo mu, amah lawng te si. Pahnih ka chim cang. Khuadei hlan ah tho, hmunking ah thla cam. Na thiangnak hmun ah a kal tawn i amah lawng te thla va cam tawn. Pathumnak, Luke thawngṭha ngan paruk relnak 12 ah. Cu lio cu lio ah cun ti ni nikhat cu tlang cungah thlacam awkah a kal i zan khuadei Pathian sinah thla a cam a ti. Khua a dei hnuah, sorry, khua a dei tikah a zultu kha a kawh hna i, okay, 12 a thim hna i lamkaltu tiah a ti hna ti. Tlang cungah zan khuadei zei a tuah? Zei a tuah? Zei a tuah? Zan chiar cu si lo maw? Zan chiar si lo. A herh ruang i Pathian in lamhruai caah Pathian aw theih a duh ah tawi zong in khua von dei bak ahcun tlang cung in a rak ṭum i hodah thim 12 lamkaltu tiah ti duhmi cu Bawipa ka Pathian ka Pa na lamkaltu ka lamkaltu dingah pahlei pazeizat ah ka thim lai ahodah ka thim lai timi kha thlacam in a va hal. Zeicahtiah mah 12 a thim hlan ah minung tam tak an zulh. Cu tampi lak i aho bik dah ka thim lai timi kha Pathian sinah a hal. Cucaah Jesuh nih keimah nawl in ka tuahmi zeihmanh um lo a ti peng. Ka chimmi zong ka tuahmi zong Pa Pathian sin lawng in a ti peng. Zan khuadei thlacam balmi voikhat tal thlacam balmi ku vun thlir ta. Zan khuadei voikhat tal thlacam balmi pakhat, pahnih, pathum, pali, panga, paruk, pasarih, pariat, pakua. Kum nan thlin na lu mo na khiu. Pakua. Wow. Ni ni tiang Khrihfa na cha ni voikhat tal ni cher kan tal kum cher kan te ve lo voikhat tal kan ti bia si maw voikhat tal hman zan khuadei thlacamnak na nei bal lo si ahcun na pawng um ka van chim ta na ṭhangcho lo mi ka khuaruah na har lo van ti si lo maw kha si le hiti kan hal ṭhan lai kut vun thlir ṭhan i phorhlonnak si lo in maw thlir na duh lo si le poi lem lo khuadei hlan ah thlacam awkah ka tho bal timi ku vun thlir ta thlacam ding ca paki Wow, mitlawm deuh lawng te si. Kai lawm, kai lawm. Thank you, thank you. Kan chim lai u le nau. Zapi he thlacam ṭimi hi a herh ve ko. Khakha phun phun dang si. Nain khanakin a herh deuhmi cu mah pakhat te lawng in Pathian he caan lak hi a biapi deuhmi a si. Nangmah le Pathian nan pahnih tein khaan chungah i khumh i thlacam nun na neih hlan lo chung cu na duh le kum chiar crusade tuah ko, zarh chiar tuah ko, kan chim rih lai. Na duh zat in cawnpiaknak thla thum tindan na kai zongah, thla ruk tindan na kai zongah, Bible siang na kai zongah, nangmah le Pathian pahnih lawngte thlacam nun neih hlan lo chung cu mi zeihmanh thlarau lei ah Khrih nun an lo bal lai lo, patling an nutling ah an chuak bal lai lo. Phang hlah. Cucu za ah za kan chim ngammi a si. Bible chung zong minung vialte siseh, atu vawlei cung zongah thlarau ah nutling thlarau ah pa cem a phanmi minthangmi Pathian mi hmangmi vialte zong va zoh u, thlacam nun an neimi lawngte an si dih. Tampi lak i mi vialte nih kanmah chan ah minthang tukmi cu Dr. Billy Graham te ko seh, a thi cangmi maw. A cauk ṭialmi le a tati a khanmi cu pakhatnak thlacam ti, pahnihnak thlacam a ti, pathumnak zong thlacam ṭhiamṭhiam. Hihi ka biathli a si tiin a cauk ṭialmi ah khan tati khan a chim peng ko. Zei ruangah thlacam nun na nei lo ahcun Pathian duhnak na thei ti lai lo. Kan chim lai. Thlarau laksawng ah thawngṭha chim thiamnak a tel, mizaw damternak a tel, si lo maw? Khuaruahhar holh khawhnak le holh let khawhnak a tel maw tel lo? A ter khuacha ṭhawl khawhnak a tel maw? Nain thlarau laksawng ah a tel bak lomi thil pahnih cu thangṭhatnak le thlacam hi a si. Cucu thlarau laksawng ah a tel lo. A ruang cu mi vialte nih thangṭhat khawh kan si i mi vialte nih thlacam khawh kan si. Khrihfa chim hlah, lawki mi hmanh pei anmah le Pathian milem sinah thla an cam maw cam lo? Hihi Thiang Thlarau ṭhawnnak he a sai ma? Thlarau bawmnak thengmang a hau ma? Cuti kan ti ca thlarau hen lo ti lak si lo maw? Thlacamnak cu thlarau laksawng a si lo. Mi kip nih kan cam khawhmi, kan tuah khawhmi a si. Na duh le duh lo kha nangmah nawl, nangmah duh thim a si. Thlacam dingah naa tim lo ahcun na cam bal lai ma? Cucu rakaw thinlung in ka tawhrennak kong a zan thumnak kan chimmi si cu. Mah caah thlarau laksawng ah thlacamnak a tel lo, thangṭhatnak a tel bal lo. Cucu okay, kan kal lai. Pathian he pahnih lawngte thlacam nawn nei lomi minung cu zeitluk in biatak a hngalh zongah Bible i a voi zaza in a rel cang zongah khin cu pa cu Pathian tinhpiakmi nun a phan dih lai lo. Tawi zong in tukforhnak a tei bal lai lo. Satan nih a ṭih cemmi nan theih maw? Thlacam nun a neihmi minung hi si. Hallelujah! Thil dang vialte nakin Satan in a ṭhuan hnawh cemmi le rian a ṭuan cemmi cu pakhatnak bik thla na cam khawh lo ding rian ṭuan. A fawite a lo nain a har taktak. Bawipa ka zaangfak ko, ka bawm ko. Cucu a har maw? Har lo si lo maw? Fawite second pahra a rau lo. Chikkhat te khan cungah dak ti von luh lo, khute von dup ti von bil ta lo. Second pahra a rau lo tein maw? Bawipa chun nitlak lam ka hruai ka bawm ko. Thiang Thlarau Pathian lam ka hruai ko. Jesuh min thla ka cam. Amen. Cu ko hman khi cam dingah an in har tuk. Na cam kho lo. Cu tluk a fawimi man i zeiruangah Satan nih pei thlacam nun neih lo nih an ṭhuat ko cu. Zei bantuk va si pek ah thlacam nun na nei hlan lo chung hi thlarau lei ah Bawipa an tinhpiakmi nun na phan lai lo, tukforhnak na tei lai lo timi kan chim duhmi hi a si. Laimi Khrihfa le ramdangmi Khrihfa Korea maw Mirang maw Australia lei maw kan i dannak cu annih patling an phan le kan nih Laimi pawl i kan phan lo a ruang thlacam nun ah kan kan i thlau tuk cu. Pathian rianṭuantu veve hmanh ah midang ramdangmi zumtu Pathian rianṭuan pawl cu rianṭuan caan ah an ṭuan i cun ṭuan dih cang ti ahcun anmah le Pathian pahnih lawng te khaan chungah khar khum bak in thla an cam thlacam nun an nei. Thazaang thar an lak ṭhan. Kannih Laimi mi kip cu a va si lai lo nain a tam tu Laimi Pathian rianṭuantu pawl cu thla an cam kho lo. A rianṭuan ding cu an buaipi. Meeting kan tuah lai ti ahcun chu ni tlak zong an ṭhut kho ko meeting tuah dingah. Biakinn thianh tlang rianṭuan sathah ding kong ahcun biakinn ca maw Ṭhumchuannak kong ahcun chu nitlak kan thazaang chuk an sian ko. Nazi chim hlah minute 20 tal thlacam ṭinak minute 30 tal Khrihfabu hmenh in thlacam ṭinak kan nei lai ti ahcun khai chu nitlak meeting a tuah khomi a phuai pawl hi an chuak kho ti lo. Chuak ding zongah an i tim ti lo. Atu kan chimmi pastor pipu kong kan chim a si. A min chim ahcun ṭha lo tu America na si. Ai ngaihchia taktak mi ka nau le na a ti pastor pawl nih kan nih thlacam lei cu ka ti kho bak lo a ti bak ko. Wow ka ti. Amah hmaika ka chim lo nain thlacam hi cu ka ti kho bak lo ka ti kho bak lo an ti. Pulpit la cun khuazei biatak ngai phun in a hoi ti ko nain an nun von zo ah kan nih hoi pawl kan nau le teu kan mah ṭhi rua pawl maw biatak te mitthli a thla kan cam cuahmah lio ah annih kanmah nak upa mi pawl Pathian rianṭuan a service sau mi pawl nih cun thlacamnak kan telpi kho bal lo. Pulpit cungah cun nazi pahnih mi cu hoi cuan piak kho ko. Nain minute 20 thla an cam kho lo. Kha bantuk minung cu zeitluk in a thawngṭha a ṭhat zongah hin amah nun cu ka uar kho bak lo. Ti duhmi cu a biapi cem kan ngat cang hnu ahcun zeiram e Khrihfa kan si zultu kan sinak zohchun awk tlaknak cu um ti lo cu si lo maw? Cucaah a biapi cem i ngat tak lai ce maw tiin thazaang pe kan duhmi cu a si. Hallelujah! Jesuh zan khua dei caan a nei maw? Zingka te tuan tein khuadei lan a tho caan te an nei maw? Cun na thiangnak hmun ah a kal caan te an nei maw? Cu lawng man si rih lo. Mathai a ngan 14 relnak 22 in 25. Jesuh kha mizapi kha a tlunter hnu ah khan amah lawng te tlang cungah a kal ṭhan i cun mi a tlunter hnu ah Jesuh kha relnak 23 ah mi kha a tlunter dih hnu ah cun Jesuh cu thlacam awkah amah lawng tein tlang cungah khan a kai a ti. Khoika dah kai? Aho? Aho? Aho he? Amah lawng te zei tuah? Thlacam relnak 25 ah cun ti khuangter hrawng ah khin Jesuh cu an sin lei ah cun a ke in ti cungin cun a ra a ti. Khuangtir a ti. Ar khuangtir mi kha chim duhmi a si. Sile khuangtir ti ca nazi tem kan chim ahcun nai zei hrawng si lai ti nan ruah? Ha? Panga he paruk he nan ar a va tlai ve. Ka cu khuangtir si ti lo, dei lei khuang si ca. Ar khua mino do nan theih tiang upa do nan theih cio ko lai a khuang tiri nai zer hong salai ha ya ma hrawng hrang si pahnih o pathum hrawng virgin dang ah cun na chet ti a chain timi 2 am hrawng hrang sila ai fian ko ma hrawng hrang ko se mo Zan ṭimtlawp von rawt si ahcun Jesuh zan khua dei caan a um bantuk in deilei pahnih or pathum tiang thla a cam caan teh a nei maw? Cun a donghnak pakhat Luke thawngṭha 21 relnak 37 ah Luke thawngṭha 21 relnak 37 Jesuh thlacamnak A ngai von ngai piak ṭhan. Cu hrawng vialte cu Jesuh cu biakinn chungah khan mi kha a cawnpiak hna i zanlei paoh ah khan leng ah a chuak i Olive tlang ah khan a va riak tawn a ti ka von nolh ta lai. Cu hrawng ah cun biakinn chungah biakinn biakinn ah chun ah cun biakinn chungah khan mi kha a cawnpiak hna i zan paoh ah khan leng a chuak i Olive tlang ah a va riak tawn a ti. Ti duhmi cu chun ah thawngṭha a chimhmi a cawnpiak si lo maw? Cucu rian ṭuan tinak si. Zan ah khoika dah riak? Olive tlang ah riak. A sullam cu Pathian he caan a lak thla a cam. Tawifiang in cun chun ah rian ṭuan, zan ah ho nih caan a lak? Kan hal tuah lai. Nangmah le keimah maw kanmah nakin Jesuh maw rian a tam deuh kanmah? Jesuh rian tam deuh, Jesuh rian tam deuh na thei cia ko. Zing khua van dei le cangka in minung a bu bu bak pin an kulh cang. Ziah minthang tukmi a si. Mizaw pawl nih damter a duhmi pawl amah sinah mizaw an ratpi mizaw an tampi. Khuachia ngeimi pawl khuachia ṭhawl piak duh ah a ratpi mizaw an um. Cun cheukhat cu a thawngṭha ngaih duh ah a cawnpiaknak ngaih duh a rami zong an um. Cun cheukhat cu khuaruahhar hmelchunhnak a tuahmi kha zoh duh ah a rami zong an um. Cheukhat cu ei le din rawl a kan pek ṭhan lai maw timi kha kawl duh ah zulmi zong an um ve. Cu khanakin a ti chiami cu lamkaltu 12 kha eipi ipi mi phuai an si cu maw. Khoika kal paoh ah khuakhan khuakha khual an tlawng zongah khana 12 cu a pawngah um peng timi ai fian ko. Zei bantuk minung tampi um hmanh sehlaw midang he hawikom ṭi timi le mah le Pathian pahnih lawng te hawikom ṭi timi ai dang tuk. Jesuh zeitluk in a rian tam hmanh sehlaw Pathian caan pe a tlolh bal lo. Cucaah hin a zultu pawl a tho hlan ah amah a tho hmasa tawn i ramlak ah maw hmunking ah maw na thiangnak hmun ah maw silole tlang cungah maw amah lawng tein Pathian he caan lak in thla a cam tawn. Jesuh nih zohchun awk tlak bak in keneh a kan chiahpiak i cu nun cu amah zong a nei i kanmah zong neih ve dingah a kan cawnpiak. Von rel ṭi cang u sih. Mathai paruk paruk ah kan dihlak in kau usih makha zawn cu. Mathai paruk paruk kan rel ṭi lai maw? Mathai a ngan paruk relnak paruk ah nan mu cang maw? Rel ṭi usih. Sihmanhsehlaw nannih cu thla nan cam tikah nan innkhaan chungah va lut u law innka va khar khum u law cuticun Hmuh khawh lomi nan Pa sinah khan va cam u. Cun a thli tein nan tuahmi a hmutu nan Pa nih khan laksawng an pek hna lai a ti. Jesuh amah lawng tein na thiangnak hmun ah Pathian he pahnih te lawng in caan a la maw lak lo? Pathian caan a pek maw? Cu ve bantukin kanmah zong a zultu vialte zong Pathian le kanmah pahnih lawng i khan chungah khan i khar khum dingah kan cawnpiak maw? Thlacam nun neih ding ah amah zong zohchun awk tlak a tuah i kanmah zong zulh ve ding in a kan cawnpiak kan chim lai. Zan chiar i loin um hmanh a sau na ngu lai lo zawtfahnak na taksa ah a rak tlung te lai. Zeiruangah ti ahcun itpiaknak mitku cim tein tha zei kan ti lai dinhpiaknak timi hi hrial khawh ti lomi Pathian sermi lak i pakhat a si salo maw? Cucu lungwa na hrial kho ti lai lo. Mah khakha zei rel lo in i lo i um hmanh na ngan a dam ti lai lo. Cu ve bantuk in lungwa hrial khawh ti lo, thlen khawh ti lomi Pathian lam tampi um. Cu lam tampi lakah thlacamnak timi le thlacam nun timi lungthawh caan le i manh caan ah a si lo. Thlacam nun nei lomi cu tukforhnak ah an tlu lai, an sung peng lai. Lungwa thlen khawh lomi lam pakhat lakah aa tel vemi a si. Cucaah hi thil hi i mat caan ah tuah ding thil a si lo. Caan pek in tuah ding thil a si. Nu le pa, u le nau hna, thaizing ah rianṭuan ding na si. Na hawipa nih bawm an hal. Zaangfahnak tein ka bawm tuah an ti. Zeitin na let lai? Ka mat na ti lai maw, mat lo na ti lai? Ka mat lo, rianṭuan ding ka dei tiin sorry tiin na let ko lai cu. Sile zei ruangah dah na hawipa caah na mat lo ti si ahcun Taluk boss pa caah pei nai mat cang cu, right? Cu na boss pa caah khan na caan na thazaang pek ding ah nai tinh cang cu. Cucaah Taluk pa caah na mat cang ahcun Laipa na hawipa caah nai mat ti lai lo. Kha ve bantuk in vawlei caah naa mat tuk ahcun Pathian caah na mat ti lai lo. Caan pakhat rian phun nih ṭuan khawh si lo. Nan theih ko. Nan dihlak in mu. Atu hika hmun ah na rak ṭhu caah atu lio ah bawlung puai zoh khawh na si ti lo. Si lo maw? Movie zalan zoh khawh si ti lo atu ah hin. Zeihmanh a ngah ti lo. Caan pakhat hi phun nih ṭuan a ngah lo cu. A hlei in thlarau thil le taksa thil i kep khawh i cawh a ngah lo cu. Pakhat caah caan na pek ahcun a dang ziah caan kan pek khawh lo ti ahcun vawlei le thil dang caah caan kan pek tuk ruangah a si maw si lo? Vawlei caah nai mat chung cu Pathian caah nai mat ti lai lo. Mah caah hin caan na nei tik lawnglawng ah hin Pathian caan pek i tim hlah i tim hlah tiin kan nungzah kan chimnak si cu.